Lagi ya, jangan ko sekali petrol ko sa vlog-vlog mo. Lagi, kamay na. Pwede tanangkok. Na, mangkiling yan. Gamay lang sa napiyang ayaw mo. Oh, pagpalitan to. Puro Tayo tayo. ba siyo? Puro to niya eh. Puro tayo. Salamat sa pag-vlog-vlog ko lagi. A few moments later. Lagi? Euro guide ka ni mo yang isa kakaon. Alam ko ka na euro to ng 500. Makorot kita sa. Puro tayo lang eh. Puro mo. Butayan na sila misa. फेरि मासु होइन दोरी चल्छ क्या